Bienvenidos a mi canal. En esta ocasión estaré haciendo un recorrido por la ciudad de Waterbury, Connecticut, para mostrarle cómo quedan las calles luego de una fuerte nevada. Quédate hasta el final del video para que disfrutes de los bellos paisajes que te voy a mostrar en este video. Quédate, comparte, comenta, dale like y disfruta. Snare snaps echo, pulling you close. Our pitch jokes climb, spiraling slow. The bass drops deep, a cavernous roar. Chops and stack, electric and raw. Cuts and dances, can't ask for more. Lights stretch wide, a galaxy unfolds. Echoes linger, soft and cold. A melody whispers, stories untold. The beat fades, drift into the dark. Smash dissolve, leaving just a spark. Rhythm lingers, etched in your heart. Waterbury, Connecticut, apodada la ciudad del latón por su historia industrial, es la quinta ciudad más grande de Connecticut, ubicada en el valle del Naugatuck. Conocida por su pasado manufacturero, latón, relojes y su vibrante centro con lugares como el Palace Theater y el Mattatuck Museum, hogar de universidades y con una creciente diversidad. Cuenta con importantes arterias viales, I-84, Route 8 y estaciones de tren, y celebra su herencia con atracciones como Facias Chocolates y destilerías locales, ofreciendo una mezcla de historia, cultura y modernidad en el corazón de Nueva Inglaterra. Datos generales. Está ubicada oeste de Connecticut, en el río Naugatuck, a unos 53 kilómetros al suroeste de Hartford, con una población de 114,403 habitantes, un dato recogido en el año 2020. Apodo La Brass City, ciudad del latón. Su lema, Quid aere perennius, que es más duradero que el latón. Fue fundada en 1674 como plantación e incorporada como ciudad en 1853. Historia y economía. Industria. Fue un centro líder en la manufactura de productos de latón y relojes, Timex. Su declive y transformación. La industria manufacturera disminuyó después de la Segunda Guerra Mundial, pero la ciudad se ha revitalizado con nuevos proyectos y desarrollo urbano. Cultura y atracciones. Teatro. El Palace Theater ofrece producciones de Broadway y espectáculos. Museos. El Mattatuck Museum se enfoca en el arte y la historia regional. Experiencias locales. Visita Facias Chocolates para hacer tus propios chocolates o la Connecticut. Distilling para licores artesanales. Centros comerciales. Brass Mill Shopping Center. Educación. Universidades, hogar de la Post University y campus regionales de la Yukon, University of Bridgeport y Western Connecticut State University, además de Naugatuck Valley Community College. Transporte.
Carreteras, accesible a través de la I-84 y la Route 8. Tren, estación de Metro North con conexiones a Grand Central Terminal en Nueva York.
En este momento estamos subiendo a la I-84 para luego incorporarnos a la ruta 8, que nos llevará por una parte del área de Waterbury y luego nos llevará hasta Nagata. Al igual llegaremos y pasaremos por el área de Beacon Ford y llegaremos hasta la salida donde llegamos hasta Simon. Luego ahí retornamos hacia atrás en el recorrido y podremos ver todo ese hermoso paisaje que nos brinda la naturaleza luego de caer esa nieve tan hermosa, blanca, un blanco que resplandece, obviamente, cuando está limpia. Y le mostraré un pequeño video sobre cómo se ve desde el cielo. Subí mi dron para mostrarle lo hermoso que se ve todo eso al final del video. Así que disfrútalo. Y no olvides darle like, comentar y compartir este video. Muchas gracias.
pulsing bassline moves like a heartbeat. Hi-hats shimmer like stars in the nights, and chords rise, glowing neon tight. The kick drum pounds steady and low, snare snaps echo, pulling you close. Our pitch notes climb, spiraling slow. The bass drops deep, a cavernous roar, chops and stack, electric and raw. Cuts and dances, can't ask for more. Lights stretch wide, a galaxy unfolds. Echoes linger, soft and cold. A melody whispers, stories untold. The beat fades, drift into the dark, smash dissolve, leaving just a spark. Rhythm lingers, etched in your heart.